Takhoktai bukhuk song norok nai tongo khaksangmani khorang. Hake phaidi tini o sikon sabidini bisingti khlaiयै kungthui kurukmani no share khlaiयै salayana. Norok saimano kungthui kurukhadingka angkai bukungtui thui phayo. Jabra jabra abo hake oram oram bukungtui thui phaiयै thui kurugui tini bokhorok phaisingni thui tini bwsakni thui abo haikai kosorui tongo. Kungthui kurukmani abo waisaya salchaya salneiya sal kolokma ungte haike chini sakni thuirok kwbangma ranui chini sago podre pod bemar happhaiयै bemar phanpaiयै chwngno sak hamya khlaiui mano. Tai chini brain rok bo nosto khlaiui tongo kungthui kurukmani bisingtwi. Phiaba ang oro je kungthui kurukmani kok samani abo hai mungsasuk accident rok ungui dukhu manui kungthui kurukmani kokno ang sanani naiya obongkha kaisa mungsa dukhu manyawi kungthui kurukmani a bemarni kokse ang sabo. Haike ma khlainai je abo haike kungthui kuruknai rokno ang sana muchungo je borok tui kutung rok nungya tongmangkhai hamnai. Tui kutung je mansak nungyai tongdi tai abo hai cha thani rogo belai mosla kolom abo hai rok tasadi mosla kolom mui tasadi haike aboni bisingo jami eba podre pod belai kwkhui mwkhui abono jesuk manjai chaiye tongmangkhai hambo. Haike abno karui to nini chai mano risum pias tai abno karui nini momphol haisimu dorompai sosa abo hairok to belai kwbang chana nango. Haike tai satung belai satung kora satung kutungo samung khlaiयै tongmangkhai hamnai samung khlaipano belai satung korao khlaiyawi tongmangkhai chakubu. Abo hai khlai turuk chwng chini kungthui kurukmani no kom khlaite khlaiयै chwng kom phasingo tubui mano. Haike tabuk hotat khlaiयै kungthui to 24 ghonta kurugui tongya jabra kungthui kurugo haike jephru kungthui kuruknai apro 15-20 minute siringsa khlaiयै rest nawi tongdi achugui lenglawi tongkhading kangkai kungthui kurukmani turuk khai bot haknai. Haike obo hai kungthui kurukmani tabuk chwng hamrinani bagui chwng tamo khlainai. Haike je jara obo haike kungthui kuruk tongnai ani khajani takuktui bukhuk song norokno ang sanani naimanikhai abo hai norok kungthui kurugui tongkhadingkai chwng kaisa no bithi abo chini nogo chwng mui chathanio je chawi tongmani piyas o piyas logi rawi chwng o phungsarik abo haikhai jephru chini jora tongo salo waini phanongkha waitam phanongkha piyas no rawi kisa moslewi chwng bukung bulambo thepawi abo haikhai bini gas bini bahai no chwng bukung bai khai sojanani surup chanani abo hai khlai bukung bai chini piyas ni bahai no surupnani. Haike mankhading kangkai chwng piyas ni bwtui sebui bukungo kisa luwi phului kusuk kahangkai bo hamkubu. Abo hai khlaite hingkai chwng chini kungthui kurukmani turuk khlaiयै tini nislai taiwaisa protasa kom ungtengte kungthui kurukmani hambui thangnai hinai ang norokno asario kha khlaio norok hambanu haike norok je abo haike kungthui kuruk tongnai rok chesta khlainai di try khlainai di oro je ang saman hai khlaiui norok sak kaham kipili manphiren hinai ang kha khlaio. Haike kha khlaio ang je samani norok bujiwi mankhana haike tinini bagai asukno norok o video no chajagui tongkha angkai like tai share khlaidi tai kwtal nainai o channel ni views wngui tongkhani kai subscribe khlai redi bwskango abo hai teibo
nini bagai nangmani video rok ongkhanikei nung jotni slai sikang nini thanio nung nai mannai hake paithak jora nai tongmani bagai takhok tei bukukso belai belai kheno norokna hambai.